Malheur à celui qui, au milieu de la jeunesse, s'abandonne à un amour sans espoir. Malheur à celui qui se livre à une douce rêverie, avant de savoir où sa chimère le mène, et s'il peut être payé de retour. Mollement couché dans une barque, il s'éloigne peu à peu de la rive. Il aperçoit au loin des plaines enchantées, de vertes prairies, et le mirage léger de son Eldorado. Les vents l'entraînent en silence, quand la réalité le réveille. Il est aussi loin du but où il aspire que du rivage qu'il a quitté. Il ne peut ni poursuivre sa route, ni reprendre sur ses pas. Quelle est cette mascarade? N'est-ce pas Octave que j'aperçois? Comment se porte mon bon monsieur? Cette gracieuse mélancolie. Octave, ô fou que tu es. Tu as un pied de rouge sur les joues. Quel est cet accoutrement? N'as-tu pas honte en plein jour? Oh, Seyo fou que tu es. Tu as un pied de blanc sur les joues. D'où te vient ce large habit noir? As-tu pas honte en plein carnaval? Quelle vie que la tienne? Ou tu es gris ou je le suis moi-même. Ou tu es amoureux ou je le suis moi-même. Ah, plus que jamais de la belle Marianne. Plus que jamais de vin de Chypre. J'allais chez toi quand je t'ai rencontré. Et moi aussi j'allais chez moi. Comment se porte ma maison? Il y a 8 jours que je ne l'ai vue. J'ai un service à te demander. Parle, Célio. Veux-tu de l'argent? J'en ai plus. Veux-tu des conseils? Je suis ivre. Combien de temps cela durera-t-il? 8 jours hors de chez toi? Tu te tueras, Octave. Jamais de ma propre main, mon ami, jamais. J'aimerais mieux mourir que d'attenter à mes jours. Et n'est-ce pas un suicide comme un autre que la vie que tu mènes? Que tu es heureux d'être fou. Tu es fou de ne pas être heureux. Dis-moi un peu, toi, qu'est-ce qui te manque? Il me manque le repos. Oh, mon ami, depuis des mois j'erre autour de cette maison, la nuit et le jour. Quel bonheur j'éprouve au lever de la lune, à conduire mon cœur modeste de musicien, à marquer la mesure, à les entendre chanter la beauté de Marianne. Jamais elle n'apparaît à la fenêtre. Et donc cette Marianne, n'est-ce pas ma cousine? C'est elle-même, la femme du vieux Claudio. Je ne la connais pas, mais à coup sûr, elle est ma cousine. Confie-moi tes intérêts, Célio. Tous les moyens que j'ai tentés pour lui faire connaître mon amour ont été inutiles. Elle sort du couvent, elle aime son mari, respecte ses devoirs. Sa porte est fermée à tous les jeunes gens de la ville et personne ne peut l'approcher. En ta qualité de parent, tu dois être reçu dans la maison. Suis-je reçu? Je n'en sais rien. À te dire vrai, il existe une grande différence entre mon auguste famille et une botte d'asperges. Cependant, Marianne connaît mon nom. Elle me déteste fort sans m'avoir jamais vu. Faut-il lui parler en ta faveur? 20 fois j'ai tenté de l'aborder. 20 fois j'ai senti mes genoux fléchir en approchant d'elle. Quand je la vois, ma gorge se serre et j'étouffe comme si mon cœur remontait jusqu'à mes lèvres. J'aime ton amour, Célio. Il divague dans ta cervelle comme un flacon syracusain. Donne-moi la main. Je viens à ton secours. Fais ce que tu voudras. Mais ne me trompe pas, je t'en conjure. Il est aisé de me tromper. Je ne sais pas me défier d'une action que je ne saurais faire moi-même. Si tu escaladais les murs, Entre elle et moi est une muraille imaginaire que je n'ai pu escalader. si tu lui écrivais, Elle déchire mes lettres ou me les renvoie. si tu en aimais une autre, viens avec moi chez Rosalinde. Le souffle de ma vie est à Marianne. Vivre pour une autre me serait plus difficile que de mourir pour elle. Silence! La voici qui entre. Elle détourne de la rue. Retire-toi, je vais l'aborder. Penses-tu? Dans l'équipage, je te voilà. Et sur toi le visage, tu as l'air d'un fou. Voilà qui est fait. Ivresse et moi, mon cher Célio, nous nous sommes trop chers l'un à l'autre pour nous jamais disputer. Elle fait mes volontés comme je fais les siennes, n'ai aucune crainte là-dessus. C'est le fait d'un étudiant qui se grise un jour de grand dîner, de perdre la tête et de lutter avec le vin. Moi, mon caractère est d'être ivre, ma façon de penser est de me laisser faire. Et je parle de roi en ce moment comme je vais parler à ta belle. Je ne sais ce que j'éprouve. Non! Ne lui parle pas! Pourquoi? Je ne puis dire pourquoi, il me semble que tu vas me tromper. Touche-la. Je te jure sur mon honneur que Maria sera à toi, mais aux personnes d'autre, tant que j'y pourrai quelque chose. Ne vous détournez pas, princesse de beauté. Laissez tomber vos regards sur le plus indigne de vos serviteurs. Qui êtes-vous? Mon nom est Octave. Je suis cousin de votre mari. Venez-vous pour le voir? Entrez au logis, il va revenir. Je ne viens pas pour le voir. Je n'entrerai pas en logis de peur que vous m'en chassiez tout à l'heure, quand je vous aurais dit ce qui m'amène. Dispensez-vous de le dire et de m'arrêter plus longtemps. Je ne saurais m'en dispenser, et vous supplie de vous arrêter pour l'entendre. Cruelle Marianne,
Vos yeux ont causé bien du mal, et vos paroles ne sont pas faites pour le guérir. Que vous avez fait, Célio? De qui parlez-vous? Et quel mal ai-je causé? Un mal, le plus cruel de tous, car c'est un mal sans espérance. Un mal que tous les aromates, toute la science humaine ne saurait soulager, et qui se nourrit du vent qui passe, du parfum d'une rose fanée, du refrain d'une chanson. Me direz-vous le nom de ce mal? Que celui qui est digne de le prononcer vous le dise. Que vous puissiez le chercher un beau soir. Vous le trouverez sur vos lèvres. Son nom n'existe pas sans lui. Est-il si dangereux à dire, si terrible dans sa contagion, qu'il effraie une langue qui plaît dans sa faveur? Est-il si doux à entendre, cousine, que vous le demandiez? Vous l'avez appris à Célio. C'est donc sans le vouloir, je ne connais ni l'un ni l'autre. Vous les connaissiez ensemble et ne les sépariez jamais. Voilà le souhait de mon cœur. En vérité, Célio est le meilleur de mes amis. Si je devais vous faire envie, je vous dirais qu'il est beau comme le jour, jeune, noble. Et je ne mentirai pas. Mais je ne veux que vous faire pitié, et vous direz qu'il est triste comme la mort, depuis le jour où il vous a vu. est-ce ma faute s'il est triste? Est-ce sa faute si vous êtes belle? Il ne pense qu'à vous, à toute heure il rôde autour de cette maison. N'avez-vous jamais entendu chanter sous vos fenêtres? Tout le monde peut chanter le soir, et cette place appartient à tout le monde. Tout le monde aussi peut vous aimer, mais personne ne peut vous le dire. Quel âge avez-vous, Marianne? Voilà une jolie question. Et si je n'avais que 19 ans, voudriez-vous que j'en pense? Vous avez donc encore 5 ou 6 ans pour être aimé, 8 ou 10 pour aimer vous-même, et le reste pour prier Dieu. Vraiment? Eh bien, pour mettre le temps à profit, j'aime Claudio, votre cousin et mon mari. Mon cousin et votre mari ne feront jamais eux deux qu'un pédant de village. Vous n'aimez point Claudio. Ni Célio. Vous pouvez le lui dire. Pourquoi? Pourquoi n'aimerais-je pas Claudio? C'est mon mari. Pourquoi n'aimeriez-vous pas Célio? C'est votre amant. Me direz-vous aussi pourquoi je vous écoute? Adieu, Seigneur Octave. Voilà une plaisanterie qui a duré assez longtemps. Ma foi, elle a de beaux yeux.